Ā, kua tae mai te tiamana o te Pūtea Matua o Chicago ki Aotearoa nei, ko ia tētahi o ngā kanohi mō te Pūtea Matua o Amerika e tohu i ngā taumata pūtea e pāngia nei ki ngā ōhanga o te ao whānui. Nōna tata nei i kōrero tahi ai māua ko tā mātou kaiōhanga Māori a Brooke Grant, nā hai tāna ka pāngia hoki wērā taumata pūtea ki a mātou o Aotearoa. He whanaungatanga hokohoko matua ia ki a tātou, kei te tūranga tuatoru pea, heoi he nui ō tātou hua ka, ō tātou ko Ngāi Māori hua ka tono atu ki reira. Tuarua, ko ia te ao ōhanga nui whakaharahara ki te ao whānui, heoi he tūranga whakahirahira tōna ki te waka, ki te waka nunui, ahakoa o mēnā, Ka uekaha, ka waimeha, ka ngoikore rānei tōna hoi, ka pā atu ki a tātou katoa. Na, kāre anō kia rerekē ngā taumata huamoni kai raro tonu. Ā, nō reira, he aha te take, kei hea tēnei take e tau ana? Ā, tēnā, ko te whāinga o te, te whakaheke o, o taua taumata huamoni, ka, o he, he whakaiti i te utu taurewa pūtea mō tātou ki te kāinga, ā, mō ngā kamupene. Ā, nō reira, he momo rongoā mō ngā take, ngā mea māuiui pūtea. Ko te āhua nei, ko te whakaaro a te whare tahua matua o reira, kei te waimeha tonu te ao ōhanga, heoi kāore ia hiahia te mimiti haere te rongoā. Nō reira, ka raru mātou mēnā ka noho ngā rēti ki raro mō te wā roa? Me kī au, nō te tau 2009 pea, kua noho te taumata huamoni o reira ki te takiwā o te kore. Heoi, kua waia haere rātou ki tēnei taumata, ā, ko te āwangawanga kua whirinaki haere rātou ki tēnei taumata, ā, anuhea nei. Nā, ko te āwangawanga, mehemea ka hiahia te whare tahua te piki, te whakahiki i te taumata huamoni, i te mea kua tīmata piki te utunga rawa, i te mea rānei kua tīmata pōhēhē, pōrangi haere te mahi whakangao o te hunga whakangao o reira, tē taea e ia te tango atu i te mea ka ohorere, ka māharahara, ka mataku te iwi, ka whakahoki i te ringa ki te pūkoro, ā, ka hoki anō aua māuiui. Ka hoki anō ki te raru, nē. Mēnā ka piki ake, he tohu tēnā kei te piki haere te ao ōhanga Māori, te ao ōhanga o Amerika. Nō reira, He pai hoki mō tātou mēnā kamupene Māori o konei? Āe, mehemea he tohu tēnā kua piki te hauora ki reira, kāore kore he tohu pai mō tātou kamupene i konei. Ā, kātahi, tuarua, ā, mehemea ka tīmata rātou te, te, te hiki i taua taumata, ā, ka kaha haere tō rā, te, te uara o tō rātou tāra, ā, nā reira ai, ā, he, he tohu pai, he mea pai anō mō tātou kamupene. Ko tētahi āhuatanga kāore e tino pai, e tino rata ai tātou, ko te utu o te pūtea, te taurewa pūtea. Ko te nuinga o ō tātou pūtea mō ngā whare tahua o konei, ka riro nō tāwāhi kē. Nā, mehemea ka piki te utu i reira, nāwai rā ka piki hoki te utu ki konei. Ki konei. Ka pai, Brooke, tēnā rawa atu koe mō ēnā kōrero. Kia ora. Kia ora.